זאל מען דף כ"א עמוד ב', אמרי לו לר' עקיבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי ר' יוסף בן חנה זכרי' עליו השלום, דאנקען די חודש ליכט sponsor ר' מאיר איסר צאנגער לכבוד ר' שמעון בר יוחאי, פרוסה מגן לנו לכל ישראל אמן. דריי שורות פון אונטן. שטאמט די משנה אמרי לו לר' עקיבא, די חכמים האבן געזאגט צו ר' עקיבא, היכן מצינו, ווי זעהן מיר ערגעץ אז איינער עסט עפעס any פון די מאכלות אסורות זאל זיין חייב מיט א כל שהוא, לכאורה דארף זיין א שיעור. פרעגט די גמרא ולא, ס'איז נישטא אזא זאך, מ'טרעפט קיינמאל נישט וויינען ווי א כל שהוא, זאגסט לא מצינו, we never saw such a thing, והרי נמלה, איינער עסט א bug, ס'איז א קליינע pretty creature, און ער איז חייב מלקות אפילו ס'איז נישטא קיין כזית. זאגט די גמרא, אה, בריה שאני, פרעגסט מיך א ראיה פון א שלימות'דיגע בריה, ס'איז א דבר חשוב, ממילא איין עסט א דבר חשוב איז ער עובר אפילו ס'איז ווייניג ווי די שיעור, אבער סתם אכילה וואס ווייניג ווי א כזית איז נישט קיין דבר חשוב וואלט מען נישט עובר געווען. פרעגט די גמרא והראיה הקדש, איינער וואס עסט פון די הייליגע זאכן, anything וואס האט אפילו א שווה פרוטה, ס'איז נישטא קיין כזית, האט ער שוין עובר געווען, ער דארף ברענגען א קרבן מעילה, זעהט מען ווייניג ווי א שיעור, ס'איז הא בעינא שווה פרוטה, דער איז still א מינימום עפעס וואס איז עס מחשיב, די שווה פרוטה זאגט דאס איז א דבר חשוב, ממילא האסטו עובר געווען. פרעגט די גמרא והראיה מפרש, ווען איינער זאגט ארויס בפירוש אפילו ווייניג ווי א שיעור, איז ער חייב קרבן אפילו ווייניג ווי א משהו, אפילו ווייניג ווי א כזית. זאגט די גמרא מפרש נמי, און מיט דעם וואס דו זאגסט עס ארויס כבריה דמי, דאס מאכט אזוי ווי א בריה. די זאגן מאכט דעם עסן חשוב, מיט דעם וואס דו אסר'סט עס ארויס בפירוש האסטו עס געמאכט פאר אכילה. נאר סוף פון אונזער פרשה שטייט פרשת ערכין, סוף בחוקותי שטייט פרשת ערכין. וואס זעהן מיר פון דעם? די זאגן, ווען א מענטש נעמט זיך אונטער, ער זאגט ארויס מיט די ווערטער, איז דא א שוויות, יעדע איד האט א שוויות, ער זאגט ארויס בפה די value, איז דא, there is money for it, you gotta put money where your mouth is. די reason די תורה האט געשריבן דווקא אין די פרשה, ווייל נאך די תוכחה קען א מענטש ווערן צובראכן, ס'וועט זיין אזויפיל צרות, וואס בין איך דען ווערט, וואס פעלט מיך עס אויס, קומט ארויס די תורה right away, דו ביסט ווערט, I'll prove it to you, דו זאגסט ארויס די ווערטער, גייסטו דארפן באצאלן, דאס איז א hefty price to clear up the air. פרעגט די גמרא והראי' עפר, כ'וועל דיר פרעגן, ברענגען א קשיא פון עפר, עפר איז מסתבר ס'איז נישט ראוי לאכילה, so א זאך וואס איז נישט ראוי לאכילה איז נישטא קיין שיעור אכילה, so אויב אזוי גייט מען זיין חייב אפילו אויף א כל שהוא. רש"י איז מסביר, שיעור, די ווארט שיעור, ווען ס'איז דא א amount מאכט עס א חשיבות, so אכילת כזית מאכט עס א חשיבות, it's considered אה דאס הייסט שוין אכילה, ס'איז א חשוב'ע זאך, ווייניגער פון דעם איז נישט קיין חשוב'ע זאך, ממילא וואלט עס געהייסן טעימה, ס'איז טועם געווען, אזוי ווי די רעבעס זענען טועם, מען נעמט אביסל. אבער זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה איז value דערפון, כמות דערפון איז not gonna change it. טאמער ס'איז נישט ראוי לאכילה אפילו אז ס'נעמען א pound of dirt איז עס גארנישט ווערד. אויב אזוי אפילו נעמסט ווייניגער ווי א כזית פון שטויב גייסטו אויך זיין חייב. נאר אויב דו זאגסט די משנה איז זעה מיר א ראיה אז נאר חייב נאר אויף א כזית אדער מער ווייל ס'שטייט אכילה און ווייניגער פון דעם הייסט נישט קיין אכילה, אלא תפשוט איבעיא רבא כ"ב עמוד א' זאלסטו פון דא קענען פושט זיין די שאלה פון רבא. רבא האט געהאט א שאלה, שבועה שלא יאכל עפר, ער האט א addiction צו ערד, און ער שווערט ער גייט נישט עסן קיין ערד, יא ס'דא מענטשן וואס האבן addiction צו גלאז, literally ס'דא, מ'קען עס נאכקוקן, מענטשן וואס האבן געגעסן גלאז, heavy משוגעת'ן, עס גייט אריין א משוגעת אין קאפ, מ'וויל עסן נעגלעך, ס'דא מענטשן וואס טוען משוגע, ער האט געהאט א משוגעת ער וויל עסן שטויב, ואכל ער האט יא געגעסן, בכמה וויפיל גייט זיין די שיעור ער זאל זיין חייב, so ס'דא א שיעור, נא רוב איז געווען רבא'ס שאלה, נא דעם וואס די חכמים זאגן אין אונזער משנה, אונז זעהן מיר נישט אין ערגעץ אז מ'זאל זיין חייב פאר א כל שהוא, תפשוט זאלסטו פושט זיין עד דאיכא כזית, רבא האט געפרעגט וויפיל דארף מען עובר זיין כדי צו קענען דארפן ברענגען א קרבן, לכאורה וואלט די שיעור פון ערד געדארפט זיין א כזית. זאגט די גמרא כי קאמרינן ווען די משנה זאגט היכן מצינו באוכל כל שהוא אז זאל זיין חייב במידי דבר אכילה קאמרינן, מען רעדט וועגן זאכן וואס זענען ראוי לאכילה, זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה שטויב, ניין נישט פון דעם רעדט מען, מען רעדט וועגן נארמאלע מענטשן וואס עסן נארמאלע זאכן, מען רעדט נישט וועגן שטויב. פרעגט די גמרא והראיה קונמות, אונז זעהן מיר ביי נדרים א מענטש זאגט קונם עלי ככר זו, ער איז חייב אפילו ער עסט א drop, זעהט מען אז ס'איז יא דא א שיעור ווייניגער ווי א כזית, זאגט די גמרא קונמות נמי כמפרש דמי, ס'איז אזוי ווי ער האט עס ארויסגעזאגט בפירוש, ווייל ער האט זיך גע'אסר'ט א לשון פון אן זאגן די ווארט אכילה, ער האט געזאגט קונם דבר זה עלי, טאמער גייט ער טאקע זאגן קונם עלי אכילה פון די ברויט, גייט טאקע זיין א שיעור ווייל ער האט גענוצט די ווארט אכילה, דארף זיין א כזית, אבער אויב ער האט אויסגעלאזט די ווארט אכילה, איז גייט ער זיין חייב אפילו אויף ווייניגער ווי א שיעור. האט רבי עקיבא געזאגט צו די חכמים, אמר להן, היכן מצינו במדבר, ווי זעסטו בכלל אז איינער זאל עובר זיין מיט רעדן ומביא קרבן, שזה דא לגבי שבועה מדבר רעדט ער ומביא קרבן, מען דארף ברענגען א קרבן אויב ער האט עובר געווען. פרעגט די גמרא ולא אונז זעהן מיר נישט דערגעץ מען זאל עובר זיין אויף דיבור, והרי מגדף, איינער וואס רחמנא לצלן שעלט די אייבערשטער, איז חייב right away. יא, רבי עקיבא זאגט אז אויב ער האט עס געטון בשוגג איז ער חייב א קרבן, even though וואס האט ער עובר געווען? ס'איז דיבור, זעהסט אז ס'איז יא דא א זאך פון דיבור מיט רעדן וואס מ'זאל זיין חייב א קרבן. זאגט די גמרא, איך רעד נישט וועגן סתם רעדן און עובר זיין א איסור, מדבר ועושה קאמרינן, איך זאג ער זאל רעדן און ער זאל דארפן ברענגען א קרבן מיינט אויף א איסור וואס האט געשען דורך זיין רעדן, והאי דער מגדף מדבר וחוטא, די תורה האט שוין געזאגט מען טאר עס נישט טון, די תורה האט געזאגט דער וואס טוט עס איז חייב, אויב אזוי איז טאקע דורך רעדן ביסטו חייב אבער נישט ווייל דו האסט גערעדט, דו האסט, פארשטייט זיך האסט גערעדט אבער נישט ווייל דו האסט ארויפגעלייגט די איסור, דאן אויף אזא סארט זאך זעה איך טאקע ברענגען א קרבן, איך זוך אבער א דוגמא וואס דורך זיין רעדן זאל חל זיין א נייע איסור. פרעגט די גמרא והראיה נזיר, מ'זעט לגבי א נזיר, ומביא קרבנו, ער ברענגט א קרבן ווען ער ענדיגט, זעט מען אז אפילו מיט ווערטער וואס דער מענטש ברענגט אויף זיך איז יא דא א חיוב קרבן, זאגט די גמרא על דיבורו קאמרינן, איך רעד ער זאל רעדן און דארפן ברענגען א קרבן, דא, והאי, ווען מ'רעדט וועגן א נזיר פארוואס ברענגט ער א קרבן, נישט וועגן זיין כפרה, נאר מביא קרבן לאשתרויי ליה חמרא הוא דקא מייתי, ער דארף, כדי ער וויל טרינקען וויין, כדי ער זאל קענען טרינקען וויין, דארף ער ברענגען א קרבן, והא ראיה, אז טאמער גייט ער ערשט ברענגען, ווילאנג ער ברענגט נישט די קרבן טאר ער נאכנישט טרינקען קיין וויין, even though the thirty days are past, ער דארף ווארטן ביז ער actually ברענגט די קרבן, זעהן מיר אז וואס טוט אויף די קרבן, כדי ער זאל קענען טרינקען וויין, אויב אזוי איז נישט אוועקצונעמען די איסור. פרעגט די גמרא והראי' הקדש, ער האט מקדיש געווען זאכן פאר הקדש דורך רעדן, אויב ער האט געטשעינדזשט און האט נהנה געווען פון בשוגג פון די הקדש דארף ער ברענגען א קרבן מעילה, זעהן מיר האט עובר געווען א איסור דורך זיין רעדן ער דארף ברענגען א קרבן. זאגט די גמרא עושו לעצמו קאמרינן, איך רעד exclusively א איסור אויף זיך אליינס, והאי דער וואס איז מקדיש עושה כל העולם כולו הוא, ער אסר'ט פאר יעדער איינער, anybody וואס איז נהנה דערפון דארף ברענגען א קרבן מעילה, it's not exclusive to him. פרעגט די גמרא הרי קונמות, א מענטש וואס אסר'ט אויף זיך מיט א נדר, ער זאגט, דער ברויט זאל זיין אויף מיר אזוי ווי א קרבן, און ער האט יא געגעסן דערפון, האט חל געווען די איסור דורך זיין רעדן. די איסור איז נאר חל אויף אים אליינס, ער האט געלייגט די איסור אויף זיך, און מיט דעם אלעם אויב ער האט עובר געווען, דארף ער ברענגען א קרבן מעילה ווייל ער האט געטשעינדזשט פון זיינע ווערטער. so די גמרא האט געהאלטן יעצט אז יוסי האט גע'אסר'ט די ברויט אזוי ווי א קרבן, אויב אזוי נישט נאר ער אליינס, anybody וואס גייט נהנה זיין דערפון איז אזוי ווי ער איז נהנה פון הקדש און ער דארף ברענגען א מעילה אזוי ווי ער האט מועל בהקדש געווען. זעהן מיר אז א מענטש ברענגט א קרבן אויף א איסור וואס ער ברענגט אויף זיך אליינס דורך דיבור און ער האט עובר געווען. זאגט די גמרא קסבר רבי עקיבא האלט אין מעילות בקונמות, איינער איז עובר אויף די זיין נדר דארף נישט ברענגען קיין קרבן מעילה ווייל שטייט אין פסוק ונפש כי תמעול לגבי א קרבן מעילה מקדשי השם והביא את אשמו, דא רעדט ער אויף זיך איז עס טאקע א פראבלעם but פאר אלע אנדערע מענטשן איז עס חולין ס'איז מותר פאר יעדע איינער so that wouldn't be included אין דעם. דאס לויט רבי עקיבא און נישטא קיין אנדערע משל מ'זאל זיין חייב א קרבן טוב געווען אויף זיינע ווערטער חוץ פון שבועה. אמר רבא האט רבא געזאגט מחלוקת די מחלוקת פון רבי עקיבא און חכמים איז דווקא בסתם. ער האט געשוואוירן א blanket statement איך גיי נישט עסן. אבל במפרש אויב ער האט געזאגט איך גיי נישט עסן אפילו א כל שהוא, דברי הכל בכל שהוא איז יעדער איינער מודה די שיעור גייט זיין א כל שהוא. מאי טעמא, וואס איז טאקע די reason פארוואס זענען די חכמים מודה צו רבי עקיבא? ווייל מפרש נמי כבריה דמי, ווען ער זאגט עס ארויס אפען האסטו עס מחשיב געווען, אזוי ווי א בריה האט א גאנ איז א בריאה פאר זיך ס'איז א דבר חשוב, די זעלבע זאך אויב עס ארויסזאגט בפירוש איז א חשוב'ע זאך און ממילא גייט ער עובר זיין. so מ'זעט דא די כח פון דיבור, די דיבור איז מאכט מאכט עס פאר א זאך, איז מחשיב עפעס. למשל, א קליינע שטיקל פון ברויט וואס ליגט אויפן טיש, ווילאנג ער רעדט נישט דערפון איז עס גארנישט. אויב ער האט עס געגעסן וואלט ער נישט עובר געווען. ער האט מפרש געווען, ער האט עס ארויסגעזאגט מיט זיינע ווערטער, יעצט איז עס אסור ווייל ער האט עס מחשיב געווען, even though עס איז זייער זייער קליין. זעהן מיר א מוסר השכל, מ'זעהט היינטיגע צייט מענטשן post ן יא status, מען לייגט any any שטותים, מיט דעם וואס דו לייגסט עס ארויף האסטו עס מחשיב געווען, כ'רעד שוין נישט פון די וואס לייגן די pictures פון די גאנצע משפחה וואס איז יא עס איז פראבלעמאטיש, אבער איך דענק ר' שמעלקע לייף האט געזאגט א דרשה אמאל, האט ער געזאגט אז עס פארט אמאל א באס פון ירושלים איך ווייס אין גליל אריין צו רבי שמעון בר יוחאי, אזוי ווי מען פארט ארויס הייבט איינער אן קוועטשן אוי איך בין אזוי דארשטיג, כ'האב נישט קיין כח איך בין אזוי דארשטיג, די עולם וויל זיך אויסרוען און ער איז busy איך בין אזוי דארשטיג, מען האלט שוין א האלבע שעה ארויס there's nowhere to go, ער מוטשעט ער מוטשעט ער מוטשעט גייט מען צו צום driver טו א טובה שטעל דיך אפ לאמיר אים קויפן א drink ער זאל אפלאזן מען זאל קענען rest ן. ערלעדיגט, מען קויפט, מען האט זיך אפגעשטעלט, מען פארט נאך אביסל, מען האט זיך אפגעשטעלט, מען האט מיר געקויפט א טרינק. אזוי ווי ער נעמט ענדיגט די bottle, איין gulp, אוי בין איך געווען דארשטיג. זאגט ר' שמעלקע, דו ווילסט עסן א steak? עס! רעד נישט דערפון פארדעם, רעד נישט דערפון נאכדעם, דו ווילסט, whatever you gotta do, do. רעדסט דערפון, ביסט עס מחשיב, ס'פאסט נישט, ס'איז נישט ריכטיג, it's not right to do. ואמר רבא, זאגט רבא נאך א כלל, מחלוקת, מחלוקת פון רבי עקיבא און די חכמים איז בשלא אוכל. איינער האט דערמאנט א לשון אכילה, אבל בשלא אטעום, א לשון טעימה דברי הכל בכל שהוא. אכילה מיינט א דבר חשוב, א חשוב'ע זאך, טעימה מיינט anything ביסט יוצא אפילו מיט א משי משי ביסטו אויך עובר. דא האסטו א אינטערסאנטע הלכה, א מענטש טאר נישט עסן פאר ער געבט פאר זיך, פאר ער געבט פאר זיינע בהמות צו עסן, פאר זיינע חיות צו עסן. אין די גמרא איז דא צוויי פלעצער ווי די הלכה ווערט דערמאנט, איינס איז אין גיטין דף סמך בית, דארט שטייט אסור לטעום כלום קודם שיתן צו זיינע בהמות און פאר די חיות, אין ברכות דף מ עמוד א' שטייט אסור לאכול. וואס גייט זיין די נפקא מינה? מעגסטו עסן ווייניגער ווי א כזית אדער נישט? זעהן מיר דא די חילוק צווישן טעימה versus אכילה, טאמער טאמער גייט מען לויט די גמרא אין גיטין איז אפילו טעימה גארנישט, טארסט גארנישט עסן פאר דו גייסט עס געבן פאר די חברה, טאמער ס'איז אכילה, ווייניגער ווי א כזית וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. Now די ט"ז פסק'נט להלכה דווקא אכילה קביעה איז א פראבלעם, like א שיעור כזית, די בית יוסף האלט אפילו א כל שהוא איז אויך אסור. Now וואס איז מיט א fish tank? לכאורה וואלט אויך געדארפט זיין דער איסור, אבער ס'דא א שיטה אז פיש זענען אנדערש, פארוואס? די גאנצע איסור פון די חיות, פארוואס איז עס אסור? אלץ צער בעלי חיים, צו זען ווי דו עסט, זיי האבן נאכנישט געגעסן, איז א פראבלעם. ס'דא א שיטה וואס האלט אז ביי פיש איז נישטא קיין דין צער בעלי חיים, פארדעם ביי פיש איז נישטא קיין שחיטה, right? מ'געט זיי א האק אויפן קאפ און מ'שניידט און מ'טוט וואס מ'דארף טון. איז דא א שמועס, מעג מען שניידן די פיש בשעת ס'שאקלט זיך נאך אדער נישט? טאמער ס'דא א דין פון צער בעלי חיים, דארפסטו ווארטן ביז ס'איז totally settled, ער האט זיך בארואיגט שוין, דעמאלטס קענסטו שניידן. טאמער ס'נישט דא קיין דין צער בעלי חיים, קען די קאפ נאך זיין connected אפילו, קענסטו שניידן, האקן, קענסט טון וואס דו דארפסט טון, ס'נישט דא קיין דין פון צער בעלי חיים. פרעגט די גמרא פשיטא, לכאורה איז א פשוט'ע זאך וואס רבא האט דא געזאגט, אז ווען ער זאגט טעימה איז אפילו בכל שהוא, וואס האט דא רבא מחדש געווען? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען לטעום נמי אז אפילו ווען ער זאגט שלא אטעום זאל עס נאר זיין מיט א כזית כדאמרי נישט אזוי ווי מענטשן זאגן לאמיר עפעס גיין טועם זיין לאמיר אריינגיין אין רעסטוראנט עפעס טועם זיין קיינער גייט נישט עסן דארטן ווייניגער ווי א כזית קא משמע לן לאט מיך ווערן ניין ס'איז נישט אזוי ער האט געמיינט צו אסר'ן אפילו בכל שהוא. אמר רב פפא די third rule, מחלוקת מחלוקת צווישן רבי עקיבא און חכמים איז נאר בשבועות לגבי שווערן אז ער גייט נישט עסן. אבל בקונמות, ווען ס'קומט צו א נדר, דברי הכל איז יעדער איינער מודה די שיעור איז בכל שהוא. מאי טעמא וואס איז די reason פון רבי עקיבא? קונמות נמי, קונמות איז אין נדרים, איז אויך אזוי ווי נדרים, כיוון דלא קא מדכר שמא דאכילה, ער דערמאנט נישט די ווארט אכילה, אויב אזוי כדמפרש דמות כאילו ער האט געזאגט בפירוש אז ער זאל עובר זיין אפילו ווייניגער ווי א כזית. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. שני קונמות, ס'איז דא צוויי שטיקלעך ברויט, דער מענטש אסר'ט אויף זיך וועגן א נדר, ער האט געמאכט א נדר אויף איין שטיקל ברויט און נאכדעם האט ער געמאכט נאך א נדר אויף די צווייטע שטיקל ברויט, ער האט געגעסן אביסל פון דעם און אביסל פון די ברויט, אביסל פון די רעכטע ברויט אביסל פון די לינקע ברויט, מצטרפין זענען זיך ביידע מצרף צו א שיעור כזית און ער גייט נאך זיין חייב מלקות. אבער אויב עס איז געווען שתי שבועות, ער האט געשוואוירן קודם אויף די whole wheat ברויט און נאכדעם אויף די rye bread, ער האט געגעסן פון ביידע צוזאמען א כזית, זינט ס'איז געווען צוויי שבועות, אין מצטרפות גייען זיי זיך נישט מצרף זיין צו א כזית גייט ער זיין פטור. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט קונמות כשבועות, אז ביי נדר איז אויך די צוויי ברויט זיך נישט מצרף צו א כזית, just like זיי זענען זיך נישט מצרף לגבי א שבועה. So די גמרא האט פארשטאנען יעצט די reason פון דעם תנא קמא פארוואס ער מאכט א חילוק צווישן נדרים צו א שבועה, איז ווייל ביי שבועות זאגט ער א לשון אכילה, שבועה שלא אוכל ככר זה. היות אכילה איז נישט ווייניגער ווי א כזית, אויב אזוי גייט ער נישט זיין חייב ביז ער גייט עסן א כזית שלימה פון each ברויט, און די צווייטע קען נישט משלים זיין. מה שאין כן ביי נדרים וואס שטייט נישט די לשון אכילה, ככר זו תהא עלי כקרבן איז גענוג א נדר, אויב אזוי זענען זיי זיך יא מצרף א כזית. פרעגט די גמרא ואי סלקא דעתך, אויב ס'אמת וואס רב פפא זאגט אז קונמות, היות ס'שטייט נישט קיין לשון אכילה, איז חייב, איז ער חייב אפילו בכל שהוא, למה לי מצרף? פארוואס זאלן זיך מצרף זיין די צוויי כזיתים פון די צוויי ברויט? עס איז שוין חייב אויף די ערשטע כזית וואס ער האט געגעסן פון די ערשטע ברויט. אלא מאי זעהן מיר פון די ברייתא, נישט אזוי ווי רב פפא אז ביי נדרים even though ער דערמאנט נישט די לשון אכילה, מיט דעם אלעם איז די שיעור ווייטער א כזית. ענטפערט די גמרא, ווען ער וואלט געזאגט סתם א נדר ככר זה עלי קונם, וואלט ער געווען חייב אפילו פאר עסן א משהו from either one אזוי ווי רב פפא האט געזאגט. ווייל די ברייתא רעדט זיך דאמר ער האט געזאגט אויף די צוויי ברויט וואס זענען געלעגן דארט אין front פון אים, אכילה מזו, די עסן פון די ברויט זאל זיין אסור אויף מיר עלי קונם אזוי ווי א קרבן, און נאכדעם האט ער געזאגט אויף די צווייטע ברויט אכילה מזו עלי קונם, היות ער האט גענוצט די ווארט אכילה איז ער נאר חייב אויב ער האט געגעסן א כזית. So די תנא האט געזאגט קונמות זענען זיך מצרף, אויב ער האט געגעסן אביסל פון די ברויטן און ס'איז דא צוזאמען א שיעור כזית גייט ער זיין חייב ווייל מיט דעם אלעם למעשה האט ער געגעסן א כזית. פרעגט די גמרא אי הכי אויב ס'רעדט זיך א דערמאנטע ווארט אכילה, אמאי מצטרפות פארוואס זאלן זיך מצרף זיין פאר שיעור? סוף סוף זיל להכי קוקסט אויף די ברויט ליכא שיעורא, וזיל להכי קוקסט אויף די צווייטע ברויט איז אויך ליכא שיעורא, פארוואס זאלסטו עס קענען מצרף זיין פאר שיעור כזית? זאגט די גמרא דאמר אכילה משתיהן עלי קונם, די עסן פון די ברויט זאל זיין אויף מיר אזוי ווי א נדר, איז אכילה מזו ומזו עלי קונם, אויף די פאל גייט ער נאר זיין חייב ביז ער גייט עסן א כזית ווייל ער גענוצט די לשון אכילה, אבער מיט דעם אלעם זענען זיי זיך מצרף א כזית ווייל ער געזאגט אכילה אחד איין אכילה אויף ביידע קען מען עס מצרף זיין. זאגט די גמרא, אויב די תנא זאגט אז ביידע קונמות זענען זיך מצרף, ווען ער געזאגט אכילה מזו ומזו עלי קונם, דכוותה parallel צו דעם גייסט זאגן ס'רעדט זיך די זעלבע זאך גבי שבועות. ביי שווערן איז אויך ווען ס'איז זיך נישט מצרף, רעדט זיך מיט א similar לשון. דאמר געזאגט שבועה שלא אוכל משתיהן. אויב אזוי איז שווער אמאי אין מצטרפין. אויב ער האט געזאגט א לשון איין אכילה אויף ביידע, פארוואס זאלן זיי זיך נישט מצרף זיין? אמר רב פנחס, שאני שביעית, שביעית זענען אנדערש, מתוך שחלוקות לחטאות, since they're different לגבי חטאות, אז אויב ער האט געזאגט שביעית שלא אוכל מזו ומזו, און ער האט עובר געווען, ער האט געגעסן פון די ברויט און נאך א כזית פון די צווייטע ברויט, גייט ער זיין חייב צוויי חטאות אויף יעדע ברויט separately, אויב אזוי אויב ער האט געגעסן איין כזית פון ביידע צוזאמען, אין מצטרפות קען מען עס אויך נישט מצרף זיין פאר א שיעור כזית, ווייל היות בשוגג ווען ער האט געגעסן א כזית פון each ברויט וואלט ער געווען חייב צוויי separate קרבנות, זעה איך זיי זענען separate, אויב אזוי במזיד ער געגעסן א האלבע זית פון דעם און א האלבע זית פון דעם, גייט זיך עס אויך נישט מצרף זיין, אבער לגבי קונמות, לגבי נדרים, ער האט געזאגט אכילה מזו ומזו עלי קונם, סיי טאמער עס איז געווען בשוגג, און איך גיי מחייב זיין א אשם מעילות ווייל ער האלט יש מעילות בקונמות. סיי אויב עס איז געווען א מזיד איך גיי אים געבן מלקות און נישטא קיין חילוק אויב געגעסן צוויי כזיתים פון איין ברויט אדער געגעסן א כזית פון די ברויט א כזית פון די צווייטע מילא ביי ביידע פעלער זענען זיך מצרף צו צוויי כזית און ער גייט זיין חייב. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי ר' מאיר אומר קונמות כשביעית אז ביי נדרים איז צוויי ברויט זיך נישט מצרף פאר כזית just like זענען זיך נישט מצרף צו שביעית בשלמא שביעית פארשטיי איך ווייל הואיל וחלוקות לחטאות אזוי ווי ר' פנחס האט מסביר געווען כ'זעה זענען separate קרבנות מילא האבן זיי separate ביי די שיעור כזית as well. אבער אלא קונמות, ביי נדרים אמאי לא, פארוואס האלט ר' מאיר אז די ברויטן קענען זיך נישט מצרף זיין? זאגט די גמרא אייב איך דריי איבער ר' מאיר'ס ווערטער זאג אזוי, ר' מאיר אומר שביעית כקונמות, ביי ביידע גייען די ברויטן זיך יא מצרף זיין צו א שיעור כזית, און לית ליה דר' פנחס, ר' מאיר האלט נישט די שיעור פון ר' פנחס, ער האלט even though ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן מזו ומזו און ער האט געגעסן א כזית from each of them איז ער חייב צוויי חטאות, אבער אויב ער האט געגעסן איין כזית צווישן ביידע זענען זיי די ברויטן נישט separated, גייט ער זיין חייב אויף דעם א כזית, on that note have a wonderful evening, thank you for listening, sorry for the long שיעור overtime, גוט שבת. יעצט האלט מען דף כ"ב עמוד א', פיר שורות פון אונטן, רב הונא אמר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש זיך sponsor רבי מאיר איסר צאנגער, כבוד רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן תורתו מגן לנו ולכל ישראל. so אונז האבן געלערנט פון רב פפא, א זאך וואס מ'איז אסור מיט א נדר בקונם איז לויט יעדע איינער אסור בכל שהוא, אפילו מיט א טראפ, no matter וואס די שיעור איז, whatever it should be, איז עס שוין אסור. so פארוואס ווייל ער האט נישט דערמאנט א לשון אכילה? האט מען געפרעגט אז אין די ברייתא שטייט אז קונמות איז זיך מצרף, די ווארט מצרף מיינט that מען לייגט צוזאמען to get to a שיעור, אויב ס'איז נישטא קיין שיעור פעלט נישט אויס קיין צירוף. רב הונא אמר, רב הונא זאגט, כי קאמר רב פפא, ווען האט רב פפא געזאגט אז קונמות זענען חייב בכל שהוא, לענין מלקות, אז אויב האט ער עובר געווען אויף די נדר, אפילו עס איז נאר געווען א כל שהוא גייט ער שוין באקומען מלקות ווייל ער האט עובר געווען אויף לא יחל דברו, ממילא פעלט נישט אויס קיין צירוף צוזאמענצולייגן די ברויט מען זאל אנקומען צו א שיעור ווייל אפילו א דראפ איז אויך גענוג מחייב צו זיין. נאר קונמות וואס שטייט אין די ברייתא זענען נדרים וואס מ'האט געזאגט אן די לשון אכילה. נאר אויב דו גייסט זאגן אז מ'איז מחויב מלקות אפילו אויף א משהו, פארוואס האט מען געדארפט מצרף זיין? אויף דעם ענטפערט רב הונא כי תניא ההיא, ווען האט מען געלערנט אין די ברייתא אז ס'דארף זיין א שיעור פון צירוף לענין קרבן לגבי די קרבן פון מעילה, דבעינן ווייל ס'פעלט אויס שווה פרוטה, ס'דארף זיין at least א value of something, מ'איז נישט מחויב מעילות נאר טאמער האסט נהנה געווען משווה פרוטה, זאגט די ברייתא, אויב האסטו געגעסן אביסל פון די ברויט אביסל פון א צווייטע ברויט, היות צווישן ביידע איז דא א שיעור פרוטה ביסטו שוין חייב צו ברענגען א קרבן מעילה. פרעגט די גמרא למימרא דסברי רבנן יש מעילה בקונמות, גייסטו דען זאגן אז די תנא קמא האלט אז דער וואס איז עובר בשוגג אויף די נדר איז כאילו ער האט מועל געווען בהקדש און ממילא דארף מען ברענגען א קרבן א אשם מעילות, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז איינער זאגט ככר זו הקדש, די ברויט זאל זיין הקדש ואכלה האט עס געגעסן, בין הוא, סיי דער מענטש אליינס, בין חברו, סיי א צווייטע, א פרעמדע מענטש וואס האט עס געגעסן בשוגג, מעל האט ער עובר געווען, which means ער דארף ברענגען א קרבן מעילה. לפיכך, און ממילא, since ס'איז אסור פאר יעדער איינער, איז די הלכה ביי מעילה, יש לה פדיון, מ'קען עס אויסלייזן און די קדושה גייט חל זיין אויף די געלט, און די ברויט גייט זיין רעגולער חולין ס'איז מותר צו עסן, די פסוק זאגט, און והבהמה הטמאה, אויב איינער גייט מקדיש זיין א בהמה טמאה וואס מ'קען נישט לייגן אויפן מזבח, יפדה בערכך, לייז עס אויס לויט די value וויפיל ס'איז. אויב אזוי, אויב האט ער געזאגט ככר זו עלי הקדש, ער האט געזאגט די ברויט זאל זיין אויף מיר הקדש, ס'איז א לשון פון נדר, ער האט נאר גע'אסר'ט עלי, אויף אים אליינס, איז מעל הוא מעל ער האט מועל געווען, ווייל ער האט עובר געווען אויף די מעילה, אבער חברו לא מעל ווייל דאס איז נישט געווען אסור. ממילא לפיכך גייט אויסקומען, אין לה פדיון קען מען עס נישט אויסלייזן, ס'גייט נישט העלפן מ'זאל עס מתיר זיין ווייל פדיון איז נישט קיין דבר איסור, דברי ר' מאיר, אזוי האלט ר' מאיר. כ"ב עמוד ב', וחכמים אומרים די חכמים זאגן, בין הוא ובין חברו לא מעל האבן נישט מועל געווען, לפי שאין מעילה בקונמות, across the board, די איז נישטא קיין דין מעילה ווען ס'קומט צו נדרים. so די ברייתא לכאורה איז א סתירה צו די פשט וואס רב הונא האט געזאגט אז לויט די חכמים די ערשטע ברייתא רעדט זיך קונמות איז מצטרפין אז ס'מיינט לגבי מעילה ווייל דא זעהט מען די חכמים האלטן אז ס'נישט דא קיין מעילה ביי קונמות. זאגט די גמרא, היפך דריי איבער די שיטות פון די צווייטע ברייתא און לערן אזוי, דער וואס זאגט ככר זה עלי הקדש א לשון פון נדר איז אחד זה ואחד זה, סיי דער מענטש אליינס, סיי דער נדר, דער וואס האט געמאכט די נדר, סיי א פרעמדער, לא מעל האט נישט מועל געווען, ושאין מעילה בקונמות נישט דא קיין דין מעילה בקונמות דברי ר' מאיר, נישט די חכמים, דאס איז ר' מאיר. וחכמים אומרים די חכמים זאגן הוא מעל ער אליינס האט מועל געווען ווייל ער האט פאר אים אליינס איז יא דא בעצם איז דא תורת מעילה בקונמות, וחבירו א פרעמדע מענטש לא מעל ווייל פאר אים איז די ברויט ווייטער מותר. לויט דעם גייט אויסקומען אז די חכמים פון ר' מאיר ביי ביידע ברייתות האלטן ס'איז יא דא א דין מעילה אין קונמות. קומט אויס די חכמים האלטן ס'איז יא דא מעילה ביי קונמות, זיי האלטן אויך ס'איז מצרף צו די שיעור פון איין ברויט צום צווייטן, ר' מאיר האלט אין מעילה בקונמות at all. אבער לכאורה איז שווער, אין די סיפא פון די ברייתא איז געשטאנען אז ר' מאיר האט געזאגט צו די חכמים, די חכמים וואס זאגן אז ס'איז נישט מצרף, האט ער געפרעגט א קשיא, נאר אויב ר' מאיר האלט אז ס'נישטא קיין מעילה בכלל בקונמות, וואס איז שייך צירוף אדער נישט קיין צירוף, טאמער ס'נישטא קיין דין מעילה בכלל, ווי קומט אריין דער ווארט צירוף? זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב דו גייסט זאגן אז ר' מאיר האלט אז ס'נישטא קיין דין תורת מעילה בקונמות, לאמיר קוקן ביי די end פון די ערשטע ברייתא, ר' מאיר אומר קונמות כשבועות, נדרים האבן א דין אזוי ווי שבועות אז די צוויי ברויטן גייען זיך נישט מצרף זיין פאר שווה פרוטה, מ'זאל זיין חייב א קרבן מעילה. אויב אזוי קען מען מדייק זיין אלא קונמות איצטרופי דלא מצטרפי, זיי קענען זיך נישט מצרף זיין איינער זאל fill up וואס פעלט פון די צווייטע פאר די שיעור, אבער הא מעילה אית בהו, די עצם שיעור מעילה איז יא דא, טאמער איין ברויט האט א שיעור שווה פרוטה גייט מען יא עובר זיין מעילה, והאמר ר' מאיר ר' מאיר האט דאך געזאגט אין מעילה בקונמות כלל, ער האט גארנישט קיין מעילה, דא קומט אויס ס'איז יא דא א דין מעילה. זאגט די גמרא ר' מאיר אליינס פאר זיך, ווען דו רעדסט פרעגסט אים זיין פסק וואס ער האלט, האלט טאקע אין מעילה בקונמות אזוי ווי עס שטייט אין די צווייטע ברייתא, לויט after די changes. די ערשטע ברייתא זאגט אז די ככר זענען זיך נישט מצרף פאר שווה פרוטה מחייב צו זיין א קרבן, לדבריהם דרבנן קאמר להו, זאגט ר' מאיר צו די חכמים, according to you, לדידי איך personally האלט, אין מעילה בקונמות כלל, אפילו עס איז נישטא, אפילו עס איז דא א, אפילו געגעסן א שווה פרוטה פון איין ברויט, גייט ער אויך נישט זיין א חייב א קרבן, אבער לדידכו, לויט ענק עטס האלטס ס'איז דא מעילה בקונמות, אויב אזוי, אודי לי מיהת דקונמות כשבועות, אז ס'זאל די דין פון נדרים זאל זיין אזוי ווי שבועות, אזוי ווי ביי שבועות איז זיך נישט מצרף פאר שיעור כזית, אזוי ביי נדרים זאל זיך אויך נישט מצרף זיין פאר שווה פרוטה, מ'זאל נישט זיין חייב א קרבן מעילה ביז ס'וועט זיין א שווה פרוטה פון איין ברויט. אבער רבנן, די רבנן וואס וואס דינגען וואס האלטן ביי נדרים איז זענען די ברויטן זיך יא מצרף און ביי שווערן נישט, שבועות איכא דרב פנחס, זיי האבן געלערנט א סברא פון רב פנחס וואס האלט אז היות די ברויטן זענען different separated separate entities לגבי חטאות, אויב אזוי קען מען זיי נישט מצרף זיין, בקונמות ליכא דרב פנחס ביי קונמות ביי נדרים איז נישטא די סברא ווייל ביי קונמות איז די ברויטן זענען נישט separated פאר קיין שום זאך און ממילא if they're not separated there's no reason זיי זאלן זיך נישט קענען מצרף זיין משלים צו זיין איינער די צווייטע די שיעור. אמר רבא, שבועה שלא יאכל, אז איינער שווערט א שבועה ער גייט נישט עסן, ואכל עפר, ער האט געגעסן ערד, איז די הלכה פטור ווייל ערד איז נישט ראוי לאכילה. like you ever saw nutrition facts אויף ערד, לכאורה רוב מענטשן האבן נישט געלערנט קיין nutrition facts אויף א bottle אויף ערד. now just as a PSA, א אינטערעסאנטע זאך, ביי די government for some reason וויין, אלקאהאל, איז אין א different category פון אלע אנדערע משקאות. עס קוקן אויף וויין, עס קוקן אויף ברוינפן איז נישטא קיין nutrition facts. grape juice איז considered א drink איז דא nutrition facts, I don't know וואס איז די סברה דערפון איז, קען זיין ס'איז צו א גרויסע ביזנעס, א שאד קאליע צו מאכן די ביזנעס. נאך די ערשטע cup, אבער רעדט דאך פאר די ערשטע cup, יא. so רב סטעפאנסקי האט געזאגט אז ס'איז געווען א kindergarten teacher צו א babysitter וואס האט געטראפן א קינד עסן ערד, האט זי געגעבן וואסער צו טרינקען, and די ערד became mud and expanded and the child died. so איך האב עס איבערגעזאגט פאר רב גארדאן, פאר רבי דוד שמואל, זאגט ער אז ס'דא א גמרא שבת קי"ג עמוד ב', מישי אז איינער האט געגעסן ערד, אכל גרגשתא, ער האט געגעסן א cluster אוו ערד, נאכדעם האט ער געגעסן תחלה, א מין vegetable וואס האט seeds, די seeds האבן געוואקסן inside און ער pushed his heart, he had a growth in the stomach, the original growth in the stomach, און דער מענטש איז געשטארבן. so ס'איז דא א מקור צו די זאך, these things happen. anyway, זאגט רבא אזוי. שבועה שלא יאכל ואכל עפר איז פטור ווייל ס'איז נישט ראוי לאכילה, דאס הייסט נישט קיין עסן. זאגט אבער בעי רבא, פרעגט רבא א צווייטע שאלה, וואס וועט זיין אויב ער האט explicitly געזאגט שבועה שלא יאכל עפר, ער האט געמאכט א שבועה ער גייט נישט עסן ערד, ער האט ארויסגעזאגט בפירוש ער גייט נישט עסן ערד, אויב אזוי בכמה וואס גייט זיין די שיעור ער זאל עובר זיין אויף זיין שבועה? כיוון דאמר שלא אוכל, איך גיי נישט עסן, דעתיה כזית ווייל די שיעור פון עסן איז אלעמאל א כזית. או דילמא אדער קען זיין, כיוון דלאו מידי דאכלי אינשי, ס'איז נישט קיין זאך וואס נארמאלע מענטשן עסן, אויב אזוי איז בכל שהוא. די שיעור אכילה מיינט פאר א נארמאלע מענטש, אבער since נארמאלע מענטשן עסן נישט קיין ערד, איז נישטא דער שיעור, תיקו בלייבט מען ביי די שאלה, איך האב נישט קיין תירוץ. so די צווייטע שאלה גייט גיין based on די first שאלה. לאמיר זאגן אז ער שווערט אז ער גייט נישט עסן קיין ערד, מיינט צו עסן אפילו ביי א כל שהוא, בעי רבא פרעגט רבא א follow up question, שבועה שלא אוכל חרצן, ער גייט נישט עסן קיין seeds פון טרויבן, בכמה וויפיל איז די שיעור? כיוון דמיתאכל על ידי תערובת, היות ווען מען עסט טרויבן עסט מען עס מיט די פיץ, אויב אזוי איז considered א רעגולער עסן, איז דעתיה אכזית, ווען ער האט געזאגט ער גייט נישט עסן, איז די שיעור וואס ער האט געשוואוירן פון נאר זיין א פראווען דווקא ווען ער האט געגעסן א כזית, או דילמא, אדער קען זיין, כיוון דלא בעיניה אכלי ליה אינשי, קיינער עסט נישט קיין פיץ אליינס, דעתיה אמשהו, און ער האט געזאגט ער גייט עס נישט עסן, די שיעור אפילו פאר א minimal amount, אפילו א כל שהוא. אז די שאלה קען זיין פאר any סארט ingredients וואס מען עסט נישט פאר זיך אליינס, לאמיר זאגן פעפער, ער האט גע'אסר'ט פון פעפער, ער האט גע'אסר'ט ketchup, קיינער, רוב נארמאלע מענטשן טרינקען נישט קיין ketchup מיט א straw, יא so אויב אזוי איז דא די שיעור, מיינט עס א שיעור אכילה דווקא א כזית, or even a drop, ווייל האסט למעשה געזאגט ketchup, it should be אפילו כל שהוא ווייל ס'נישט קיין נארמאלע אכילה. א לגבי וויין וואס קומט פון טרויבן וואס האבן נישט קיין פיץ, קען מען מאכן קידוש אויף דעם אדער נישט? so מ'זעט ביי א נזיר, די פסוק זאגט מחרצנים ועד זג, from a peel to a pit, anything וואס האט צוטון מיט טרויבן איז אסור, איז משמע ס'דארף אבער האבן א זג, ס'דארף האבן א pit, if it doesn't have a pit could be it's not considered wine. זאגט עס לגבי, די פראבלעם איז אז מ'זעט ביי מאסט, פסח, יא די אלע וואס טרינקען מאסט, בדרך כלל מאכט מען עס פון טרויבן וואס האבן נישט קיין פיץ. so לכאורה זעהן מיר אז it would be considered wine, אבער למעשה די ווארט טרויבן קומט מיט פיץ. מען האט אויסגעפיגערט א וועג to manipulate it אז ס'זאל נישט זיין קיין pit, so קומט אויס דער טרויב איז א בעל pit, דו האסט עס מסדר געווען, ס'איז אזוי ווי האסט ארויסגענומען manually די pit און ממילא איז מען זיכער יוצא, איך מיין אז רוב פוסקים זאגן אז מ'איז יוצא קידוש. זאגט גמרא תיקו איך בלייב מיט דער שאלה אויך אן קיין פתרון. דאך יעצט לאמיר גיין א דריטע שאלה, אויב מען גייט זאגן אז בדרך כלל דער וואס שווערט ער גייט נישט עסן קיין פיץ, מיינט ער נישט נאר מיינט ער נישט צו אסר'ן נאר מיט א כזית? וואס וועט זיין די following שאלה? בעי רב אשי, נזיר שאמר שבועה שלא אוכל חרצן, איין א נזיר וואס האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פיץ בכמה וויפיל איז די שיעור דארטן? איז די נזיר different than every other person אדער נישט? כיוון דכזית איסורא דאורייתא, היות א שיעור כזית פון די פיץ וואלט געווען א איסור דאורייתא ווייל די פסוק זאגט מכל אשר יעשה מגפן היין, מחרצנים ועד זג, anything וואס האט צוטון מיט די pit, פון די pit צו די peel, anything מיט די טרויב לא יאכל זאל ער נישט עסן. היות ער ווייסט אז ער איז מושבע ועומד מהר סיני ער טאר עס נישט עסן, אויב אזוי אפשר זאל זיין שבועה יעצט נישט חל זיין, ווייל א שבועה קען נישט חל זיין אויף א דבר האסור, אויף א דבר מצוה קען נישט א שבועה חל זיין, so אויב אזוי כי קא משתבע ווען ער האט געשוואוירן אהדהתירא קא משתבע האט ער געשוואוירן אויף וואס איז really מותר, וואס איז really מותר? ווייניגער ווי א שיעור כזית, דער משהו וואלט געווען מותר. אויב אזוי ודעתיה אמשהו ווען ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פיץ, קען זיין ער האט געמיינט דער משהו, אויב אזוי זאל עס זיין אסור, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דאמר שלא אוכל, ער האט גענוצט א לשון אכילה, אכילה מיינט, דעתיה כזית, א שיעור כזית, און היות ער מושבע ועומד מהר סיני, אויב אזוי איז די שבועה נישט חל. זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל פושט זיין די לעצטע שאלה פון די following משנה, די משנה וואס שטייט גלייך לעבן דעם, שבועה שלא אוכל, אז א מענטש זאגט ער גייט נישט עסן היינט, ואכל האט געגעסן מאכלות וואס איז אסור מן התורה, נבילות, טריפות, שקצים, רמסים, זאכן וואס זענען illegal, איז די הלכה חייב דארף ער ברענגען א קרבן ווייל ער האט עובר געווען אויף די שבועה. ורבי שמעון פוטר, רבי שמעון זאגט ער דארף נישט ברענגען א קרבן, פארוואס? ווייל ער איז מושבע ועומד מהר סיני, אז ער טאר דאס נישט עסן, א שבועה איז נישט חל על דבר מצוה, אדער אויף א זאך וואס איז שוין אסור מן התורה פון פריער. והוינן בה האט מען געקלערט אזוי, לאמיר אריינטראכטן, דער תנא קמא, אמאי חייב? פארוואס איז ער חייב אויף די חייב א קרבן אויף די עסן? לכאורה רבי שמעון איז גערעכט, מושבע ועומד מהר סיני, ער טאר דאס שוין עסן, אויב אזוי זאל די שבועה נישט חל זיין בכלל. so רב ושמואל ורבי יוחנן דאמרי האבן אלע געענטפערט די זעלבע תירוץ, ס'רעדט זיך בכולל דברים המותרין עם דברים האסורין, ער געשוואוירן סתם ער גייט גארנישט עסן, האלטן זיי היות די שבועה איז חל אויף די ברויט און פיטער איז די שבועה זיכער חל, אויב אזוי ער includes אויך די מאכלות אסורות, און ממילא האט די שבועה יא חל געווען. רבי שמעון האלט, איך האלט נישט די גאנצע זאך פון איסור כולל, דו האסט געגעסן דא א זאך וואס איז illegal anyway, אויב אזוי איז די איסור נישט חל, אין איסור חל על איסור. ריש לקיש האט געהאט א אנדערע תירוץ, ריש לקיש אומר, אי אתה מוצא, דו זעסט נישט אז א שבועה זאל חל זיין אויף מאכלות אסורות even though it includes דברים המותרים, אלא נאר א שבועה וואס האט חל געווען אויף חצי שיעור. אויב אזוי, האב איך צוויי וועגן ווי אזוי צו לערנען, אדער קען איך זאגן אי במפרש חצי שיעור, ער האט געשוואוירן בפירוש ער גייט נישט עסן, און ארויסגעזאגט קלאר אפילו ווייניגער ווי א כזית, וואס דעמאלס איז יעדער איינער מודה אז ס'איז אסור במשהו, מ'וועט באלד זען אביסל ווייטער וועגן דעם, ואליבא דרבנן אויב אזוי קען איך עס איינזעצן אז ס'גייט שטימען אזוי ווי די חכמים פון די משנה י"ט עמוד ב' אז דער וואס שווערט סתם אזוי שלא יאכל האט ער נאר גע'אסר'ט אין א כזית און למעלה, דא איז אנדערש ווייל ער האט ארויסגעזאגט בפירוש אפילו ווייניגער ווי א כזית. אי בסתם אדער קען איך זאגן אז ס'רעדט זיך אז ער האט נישט ארויסגעזאגט בפירוש ואליבא דרבי עקיבא, דעמאלטס וועט שטימען נאר לויט רבי עקיבא, דאמר וואס ער האלט, אדם אוסר עצמו, א מענטש וואס האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, מיינט ער צו אסר'ן אויכעט בכל שיעור, און היות ער האט געשוואוירן אויף א חצי שיעור, האט די שבועה חל געווען אויך אויף מאכלות אסורות, ווייל איך זאג נישט אז משמע ועומד, נאר אויף א כזית און למעלה, נישט אויף ווייניגער. now לאמיר פושט זיין די ספק פון רב אשי פון ריש לקיש'ס ווערטער, והא נבילה, לאמיר טראכטן פאר א second, דמשמע ועומד בהר סיני, נבילה איז אסור פון פריער, מ'דארף נישט ווארטן פאר זיין שבועה, דכי חרצן לגבי נזיר דמיא, נבילה פאר א רעגולער מענטש איז equal צו חרצן פאר א נזיר, וואס די תורה שרייבט ביי ביידע אז ס'איז אסור, וטעמא דפריש, ריש לקיש זאגט לויט די חכמים די reason פארוואס די שבועה איז חל איז נאר ווייל ער האט געזאגט בפירוש אז ער אסר'ט אויף זיך אפילו א חצי שיעור, אבער הא לא פריש ווען ער וואלט נישט explicitly געזאגט אז אפילו א חצי שיעור איז אויך אסור, דעתיה אכזית וואלט עס מיינט דווקא א כזית און אויף דעם איז די שבועה, מ'זאגט נישט אז היות די שבועה איז נישט חל אויף א כזית ממילא זאל עס נישט ארבעטן, האט ער זיכער געמיינט ווייניגער ווי א כזית. שמע מינה, האסט א ראיה פון דעם אז דער נזיר וואס שווערט ער גייט נישט עסן קיין חרצן איז די דין equal צו די any אנדערע מענטש וואס שווערט אזוי און אויב דו זאגסט אז ער האט נישט אינזין געהאט צו עסן נאר מיט א שיעור פון כזית אדער מער איז דער נזיר אויך אזוי, אויב אזוי איז ער שוין נשבע ועומד פון פריער איז די שבועה נישט חל. ווייל די גמרא האט געהאט דא דריי שאלות, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין ערד, וויפיל איז די שיעור? ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פיץ, וואס איז די שיעור? די צוויי שאלות האבן מיר נאכנישט געהאט קיין תירוץ. נאכדעם האבן מיר געהאט א שאלה פון א נזיר וואס האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין פיץ, איז ער אנדערש ווי יעדער איינער אדער נישט? פון ריש לקיש האט די גמרא פושט געווען אז די דין פון די נזיר איז equal צו אלע אנדערע מענטשן. זאגט די גמרא אלא תפשוט אויב אזוי פון ריש לקיש'ס ווערטער זאל מען פושט זיין דבעי רבא א שאלה וואס רבא האט געהאט. דשבועה שלא יאכל עפר, א מענטש האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין ערד, בכמה וויפיל איז די שיעור? תפשוט, לכאורה קען מען פושט זיין פון ריש לקיש'ס ווערטער, דעד דאיכא כזית, אז ער גייט נישט זיין חייב ביז ס'גייט זיין א כזית. פארוואס? דהא נבילה כעפר דמיא, די נבילה איז אזוי ווי ערד, א נארמאלע מענטש עסט עס נישט, א נארמאלע ישראל עסט נישט קיין נבילה, די תורה לאזט נישט. וטעמא דפריש, די reason פארוואס ריש לקיש זאגט לויט די חכמים אז די שבועה אסר'ט אפילו בחצי שיעור ווייל ער האט ארויסגעזאגט בפירוש אז ער גייט נישט עסן קיין האלבע שיעור, איז משמע הא לא פריש, ווען ער וואלט נישט געזאגט אז ער גייט נישט עסן א האלבע שיעור, ער וואלט סתם אזוי געזאגט ער גייט עס נישט עסן, זאג איך נישט אז היות ער האט דערמאנט א לשון אכילה דעתיה אכזית, אז דווקא א כזית, און ממילא לגבי די דין פון דעם וואס האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן קיין ערד, גיי איך אויך זאגן ער האט נישט אינזין געהאט צו די שיעור פון אכילה וואס הייסט כזית ולמעלה. זאגט די גמרא לא, דו קענסט נישט צוגלייכן די צוויי זאכן, עפר לאו בר אכילה הוא כלל, עפר קיין שום מענטש קען עס נישט עסן, א human being קען נישט עסן קיין ערד, נבילה בת אכילה, די נבילה קענסטו עסן, נאר וואס דען ואריה הוא דרביע עילויה, דער איז א lion guarding, דו זאלסט עס נישט עסן, די תורה האט געזאגט דו טארסט עס נישט עסן, ממילא קענסטו נישט צוגלייכן די צוויי זאכן, און עס איז א דבר פשוט אז דער וואס זאגט ער גייט נישט עסן פאר א שיח מיינט א שיעור אכילה מיינט א כזית און למעלה, nothing less, on that note לאמיר דאנקען Rabbi שיעור פאסטן פאר די מאן אפצושטעלן די recording און שוין גיי ווייטער. I do not take responsibility.